Thadokhre UNC na Pung kunmari ki total shutdown Chatthagani Laothokhre. Mamang thagi tarang beda lailon Wi-Fi kholdagi mamit amasung makhut punsilaga kuki terrorist khutpu amana faraga pukiba pastor aniyang na nagame chamtaruki asiba hakchang ngasi combined force na khul asimaki mafam amadagi fangle habigi pau tabada khoishaw naraba singna Senapati district ki Karong da leiba MT Zion Higher Secondary School manakta pochoi puba truck ani Mei Thadokhre Thaudawasi pauna high truck ani aduda chana thanaba polam sing haptuna kuki khol sing da puna na balakpadagi khoishaw narba miyan na thatlaga mafam aduda mai thakibani hairi Thaudawasi numidam wairam pung tarugrom tarapada thokibani police na pawasi hektabaga thaudok thofam da police junction kibaga loinana case amasu lokhatkre hairi Amaronda Nagami jam tarupu sina fangkibabu yanindaba fongdok laduna United Naga Council UNC na ayuk pung taruk tagi thasigi tarani thoi ayuk pung taruk fawada manipur gi naga area singda pung kunmari gi total shutdown gi khongjang changshilagani haina lauthorakre UNC gi chairman amana wafam asi lauthorakpaga loinana shu abrogation tawgadabani amasung KNFP bu terrorist organization ni haina lauthokpaga loinana lalholuk asigi president oriba Sentingthang Allies Thangboy Kibgen gi loinabi Deputy Chief Minister Nemcha Kibgen bu khudakta pharmacy dagi laktokadabani haiba yauna Charter of Demand marisu taksilakli